Die Krottebacher am Sekundärbähnel von Hanns Glückstein. Dunnerwetter, Lumpekerl, Kallche, gehscht vum Krähnel? Loscht dei Wasserspritzerei, glei fahrt unser Bähnel. Wart, ich hol dich, Suddelbu. Willscht's glei gehe losse? Jetzt betrachte mol een Mensch so verspritzte Hosse. Jesus, Kerl, ich hau dich rum. Soll ich's noch mol sage? Lauser, machscht de Krane zu, do gehscht in de Wache. Mamme, secht der Kleene druff, du dich net verhuddle, bis des Ziegel heemwärts dammt, kann ich lang noch suddle. Kennscht des Bähnel scheins noch net, dem dut's net pressiere. Siegscht, die Kaffeemiel, die dut erscht noch rumrangiere. Un es Kallche suddelt fort, dut die Leit verspritze, un er freet sich käniglich, wann de Strahl dut sitze. Währenddem die Mamme wild hockt am Coupéfenschter, angschtvoll guckt se uf de Bu, grad als wie uf Gspenschter. Heerscht jetzt uf, du Krippel, du, wart, ich kumm der ewe. Nee, was muss mer mit dem Bu alles noch erlewe? Rings so lachen all die Leit iwwer des Gezores. Sieht mer doch, der Bu, der hot vor de Mamme Mores. Wie se widder niwwerschreit voller Angscht un Schrecke, dut der wohlerzoge Kall noch sei Zung rausstrecke. Fer die Leit is des Pläsier un sie grinsen heiter. Wann die Mutter noch so schreit, s Kallche suddelt weiter. Bis uf eemol s Kallche guckt, spitzt als wie e Meisel, mit de rote Kapp, do kummt eener aus seim Heisel. Flugs geht do de Hahne zu. Schnell wie Ugeziwwer saust der Kleene in de Zug zu de Mamme niwwer. Batsch, do hot er eens am Ohr. S Kallche kennt die Aarte. An seim Backe sieht mer's glei. S war kens vun de Zarte. Awwer fer die Suddlerei kann mer schun was fange. Wann de Rotkappmann net wär, wär's noch weiter gange. In der Weil, do sin die Leit ugeduldig worre un mer heert so hie un do laut un zornig knurre. Acheblick noch, secht der Mann mit de Kapp, de rote. S Ziegel braucht noch Wasser jetzt, dann geht's los, ihr Schode. S Lokomotivl kummt im Trab, agschraubt werd e Schleichel, denn s Reservoir fülle soll noch sei Eisebeichel. Gschwind werd gschraubt des Krähnel uf. Do, de Mann werd blasser, s kummt aus em Reservoir noch ken Liter Wasser. Pft, macht's als, doch kummt bloß Luft. Wie vum Schlag getroffe, sieht der rote Keppelmann, dass es leer geloffe. Es hilft nix, secht der Klää laut do zu de Fahrgäscht Bauere. Bis des Ding is voll gepumpt, kann's e Stunn noch dauere. S Kallche duckt sich. Dunnerschlag, sieht en eens im Bähnel. Dann, oh weh, dann setzt's was ab fer des Gspiel am Krähnel.